Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu Yüz yüzge programması, studiyada İmran Üseinov çalışmaqta. Kelecek parlament saylavlarğa qırımtatarlardan Ukrainanıñ Yuqarı Şurasına altı adam öz namzetlerini çıqardı. Bütün namzetler çeşit fırqalardan. Bunıñ manasını ve inceliklerini biz Qurultaynıñ delegesinden altı qırımtatar namzetlerinden birisi olğan Rustem beyden, Rustem bey Ümerovden bilmege isteymiz. Birinciden hoş keldiñiz. Hoş buldıq. Ve sualimizge keçkende, yani bunıñ strategiyası ve bunıñ manası ve bu ğaye nasıl peyda oldı, bu aqqında aytıp olasıñızmı? Yani aytacağım mına bu Yuqarı Şurağa altı insan, episi Meclis azaları olalar, çoqusı yani. Yani buyurıñız. Bu meselede aslında birincisi liderlerimiz, yani Mustafa ağa olmaq Mustafa ağamız, Refat ağamız ve Meclis üyeleri aslında haberleri bar edi. Munazakere Mustafa ağanıñ tarafından alıp barıldı, biz de oğa yardımcı olğan edik. Mında bütün namzetler Meclis tarafından tasdiklendi, ancaq Meclis üyeleri degil. Bu birinciden. Ekinciden, printsip qonusında bir şey deñişilmegen edi. Biz bu muzakereler başlağanda böyle bir şey yapqan edik. Başta Meclisten millet vekili olacaq adamlarnıñ tekliflerini eşittik, yani liderler arasında laf etildi. Soñ üçünci sektordan, yani adamların baqtıq, aktivistlerin kim olabilir ve saire. Soñ bağımsız ya da Qurultay delegelerini de analiz ettik. Bu listeni yapqan soñ endi partilerge ulaşqan edik. Bu partilerin de namzetler qonusında bazıların bu listeni baqqanda bazıları aytqan edi, bunı tanıyıq, bunı partimizde lâyıq köreyik. Amma aytqanım kibi bir prensip bar. Bu prinsiplerde Liderlerimiz qarar bergen edi, kimin qaysı partiden kitecegini. Yani şimdi endi partilerniñ farqlılığı aqqında aytmağa isteyim, soramağa isteyim. Yani ne içün farqlı-farqlı fırqalardan keteler? Bilgeniñiz kibi, biz evelden de Meclisimizniñ aslında strategiyası bu şekilde edi. Biz Qırımda edik. Qırımda milletimiz bar, büyükligimiz bar, eñ azından reylerimiz bar. Onıñ içün er vaqıt qarar Meclisniñ kimge rey berecegi Meclis qarar alğan edi. Bu sefer, mualesef, Qırım işğal olğanı içün Qırım, yani Ukraina topraqlarında İnsanlarımız farqlı bölgelerde yaşay. Onıñ içün biz böyle bir liderlerimiz öyle tüşüngen edi. Eger maksimum olaraq, yani bizim reprezentativnost köstermek içün bütün partilerden namzet köstersek, bir ses çıqartabilirdi. Onıñ içün strategiya meselesinde tek başqa partilerge maksimum adamlarımıznı köstermek edi. Ancaq printsip meselesinde bir şey deñişmegen edi, çünki liderlerimiz bu qararın özleri çıqarğan edi. Bu areket gizli edi, yani Meclis bir de bir ilân yapmadı. Ne içün? Aslında gizli demesi biraz farqlı. Bu liderlerimizin bilgen er şeyni aslında er vaqıt muzakereler arasında Meclis başqanımız, bazı Meclis başqan yardımcılarınıñ haberi bar edi. Soñ endi soñ künlerde Meclis üyelerge de danışıldı bu qonular. Yani nasıl muzakereler alıp varıla, hangi prensiplernen neler laf ettik, kimnen ne oldı, onı aslında Meclis üyelerinen laf etilgen edi. Amma aytqanım kibi, daa çoq lider, Meclis başqan ve yardımcılarnen bu alıp varılğan edi. Onıñ içün bu hususta aslında gizlilik meselesi degil de, er vaqıt analiz etme, tartışma. Em de soñ daqqalarda qarar verilmegen Daa bir, belkim bir kün qalğancez, Meclis üyelerinen de bu mevzu açıldı, laf etildi. Bugün Qırım Aqiqat Radiosında Mustafa Cemilev aytqan edi, yani bu altı kişiden, farqlı-farqlı fırqalardan ketken altı kişilerden eñ azından beşi keçe bilir, dedi. Siz bu aqta ne tüşünesiñiz? Bu, aslında, Anayasa mahkemesine bağlı. Yani, eger mahkeme sürecini azçıq ertelese, belkim farqlı bir dinamikler olur. Eger bugünki künne baqqanda, reytingler farqlı, köresiz, onıñ içün men daa mında bir şey aytıp olamayım. Bizim istegimiz, maksimum adam keçsin. Ekinci mesele, ya eger soñbaharda böyle bir şey olsa, Ne olacaq, belkim, eklemeler olabilirmi, yoqmı, onı bilmem. Amma mencesine, şimdçik, eger kelecek ay seçimler olsa, maksimum bizden, yani beş-altı adam keçme imkânı vardır, dep tüşüneyim. Sizce, şimdi qırımtatarlarğa öz maqsadlarına irişmege böyle areket yardım etermi? Ses çıqartmamız, aslında, pek yahşı bir şey oldı. Ekincisi, biz bunı farqlı bekim köreyik, ancaq bu prensip 2014-te başlanğan edi. O vaqıt, bilgeniñiz kibi, yañılmasam, Poroşenko aytqan edi, men mına qırımtatarlarnı alayım öz spiskama, başqa partiler de alsın. Bu, bu, bu aslında adetni devam ettik. Yani bu sene de bütün partilerge öyle bir yaqlaşım izledik. Yani siz de alın, siz de alıp varım. Amma siziñ sualiñizniñ cevabı bu şekilde cevaplayım. Birincisi, ses ketirmek, ekincisi, farqlı yaş gruplarını temsil etmek yahşı bir şey. Üçüncisi, biz bir tek qırımtatar meselesinde ve Qırım meselesinde degil de, yani Ukrainanıñ güneyi olğan milliy azınlıqlar meselesi, din meselesi, İslam İşbirligi Teşkilâtınen ya da İslam nüfusı olğan memleketlernen çalışma, uluslararası camialarnen ve uluslararası teşkilâtnen çalışmasını aslında başqa bir seviyede kötermek adına bunu başlanıldı. Yani Ne qadar çoq adamımız olsa, o qadar çoq rol paylaşımı da ola bilir içimizde. Amma strategiya ve prensipler meselesinde illâ ki Meclisnen devam etmek sürecinde. Şimdi meselâ bu bizim qırımtatar namzetlerimiz, böyle deyik, keçti Yuqarı Şurağa, yani parlament azaları oldı. Nasıl areketler kerek olmaq eñ birinci sizcesine? Mında, birinci, aytqanımız kibi, biz öz milletimizin, halqımızın temsil etmek adına Yuqarı Şurağa varmaq isteyik. Ekincisi, milletimizin Qurultay ve Meclis enstitutlerinen beraber areket etmek zorundamız. Üçüncisi, şu namzetler farqlı partiyalardan kösterilgeni içün, U partiyaların Qırımnen alâqalı meselelerini zaten olar bileyler biznen danışacaqlarını ve biz bu qonuda ekspert olğanımızı da yahşı añlaylar. U hususta inşallah keçken soñ bir daa bu muzakerelerge devam eterik. Yani oturırıq aramızda, çünki bir-birimizin yahşı tanıyıq, bir-birimiznen yahşı munasebetlerimiz bar, oturır bu strategiyanı bir daa laf eterik em Meclis ve meclis azalarınen, em de parti liderlerinen. Amma keçken tecrübege köre, yani maqsatlar yerine ketirilmedi. Şimdi nasıl tahminler? Şahsiy fikrimi aytayım. Yani maqsatlar ketirilmemesi meselesi mında degil de, neler yapıldı da çoq. Yani, mencesine, yapılğan şeyler çoq edi, yapılmağan şeyler var ya da bitirilmegen, yapılmağan degil de, bitirilmegen. Bu hususta vaqtımız, belkim, prioritetlerimizden dolayı, bazı işbirliklerde sıqıntımız olğanı içün olar bitirilmedi. Mencesine, bitirgen noqtadan devam etmekte fayda var, dep körüyim. Oppozitsiya olaraq ketecek qırımtatarlar şimdi, yani buña, bu aqta ne tüşünesiñiz? Çünki kerçekten de endi, nasıl deyim, akimiyetniñ başqa tarafındalar. Bu, açıq, mencesine, erte aytılğan bir pozitsiya. Mencesine, bu partiyaların nasıl bir koalitsiya qurulacağından haberimiz yoq. Qırımtatarlarnıñ lideri Mustafa ağamız, Blok Petro Poroşenko partisinden olğanı içün konstruktiv oppozitsiya yapacağımızı belirtken edi. Bu doğru. Ancaq yañı seçimlerden soñ nasıl bir pozitsiya izleycegimizni bir daa muzakere eterik. Yani, aytqanım kibi, em liderimiznen, em Meclis başqan ve yardımcılar, em de Meclis üyelerinen bunı laf etmekte fayda var. Onıñ içün şimdiden oppozitsiyada olacamız dep aytmağa mencesine erken. Şimdi, evelden aytqanımız kibi, altı insan farqlı fırqalardan kete, amma bu altı insannıñ, elbette, bir birleştirgen bir platforma bardır. Bu aqta ne dersiñiz? Yani eñ esas birleştirgen printsip. Bu altı ya da daa, mencesine, azçıq daa çoq anda arqadaşlarımız bar, çünki Yeşiller partisi, şimdi Ruh partisinden qatılğanlar oldı, endi bu sayı azçıq daa yükseldi. Birincisi, mencesine, bu insanlar değerleri var olğan adamlar. Yani bu yerge. Kelmezden evel, yani senelerce bir şeyler yapqan ediler. Yani bular bir-birini tanığan, bir-birini bilgen ve halq içün çalışqan adamlar. Bu birincisi. Ekincisi, işbirligi qonusında Evelden bir tartışma noqtaları vardır, amma işbirligi noqtaları daa çoq. Üçüncisi, bütün bu arqadaşlarımızın prinsibi milliy enstitutımıznı desteklemek. Ve bu hususta men bilmegem, namzet köstergen bir adamnı tanımayım, bu enstitutlerni desteklemegen adam. Onıñ içün bu, yani Meclisin ve Meclisin köstergen strategiyanı devam etecemiz ve bu birleştirici bir husus. Bütün Yuqarı Radağa ketken qırımtatarlarnıñ maqsadı, men bellesem, yani men, men tek, tek men bunı bellemeyim, men bellesem, yani böyle tavtologiya oldı şimdi, çoqusınıñ öz maqsadını Qırımnıñ deokupatsiyasını köre. Birinciden, sizde öylemi? Ekinciden, buña ne yapmaq kerek ve tahminler ola bilirmi bu, Qırım qaytacaqmı Ukrainağa? Buyurıñız. Birincisi, illâ ki er şey bir kün bite. Bu da bitecek. Şahsiy fikrim bile, ne qadar küçlü olsaq, ne qadar yumruq qadar beraber olsaq, farq etmez ne şekilde şın zorluqlar çekeyik, illâ ki bitecek. Bu hususta menim şahsiy fikrim, bizim halqımızın qanday yaşamağan olsa, beraber yürümekte faydası bar. Aytqanım kibi, endi bir qaç kere onı zikretken edim, işte, Meclisimiz, Qurultayımız bar. Bizim ana sütünlerimiz bu enstitülerdir. Ne qadar olarğa destek bere bilsek, o qadar küçlü olurıq. Neden? Çünki şahısların adamları, isimleri bir kün bitecek yani. Bir, bugün siz yıldızsız, yarın yıldız degilsiz. Onıñ içün bu, menim şahsiy fikrim, değerler meselesinde bizim farqımız yoq. Yani Qırımda, Kiyevde, Amerikada, Kanadada, Türkiyede, Romaniyada, farqlı Litvaniyada, Poloniyada yaşağan adamlarımızın değerleri bir. Ağırlıqları bir, fikirleri bir. Bu bir küçtür. Ekinci, ne üstünde birleşmemiz kerek? Mencesine, enstitüler üzerinde küçleşmemiz kerek. Çünki bu milliy areketimizin bir yapqan ve senelerce endi tecrübe keçken enstitülerdir. Bu hususta, mencesine, enstitümüz küçlü olğances, biz de küçlü olacamız. Qırımtatarlarğa şimdiki alda, şimdiki vaziyette, olsun Qırımda, olsun Ukrainada, diger memleketlerde nasıl birinciden özüni alıp barmaq kerek, nasıl areket etmek kerek, sizcesine? 2014-ten soñ aramızda, arqadaşlar arasında böyle bir ne tüşüngen edik, yani neler yapılabilir, endi beş sene keçti, bizim bir aile, qoranta kültürimiz bar. Bu kültür er kezde, mualesef, bu zamanlarda yoq. Yani bir-birimizin, yani büyüklerimizge, küçüklerimizge sayğı duyaraq, milliy areketin, milliy areketke saip olmaq, dinimizge saip olmaq, kültürimizge saip olmaq, terbiyege saip olmaq, eğitim meselesinde talaşmaq, yani bir seviyege kelmek, aynı zamanda aktivizm meselesinde, yani zarar ketirmeycek bekim bazı politiksel degil de, yani insan aqları meselesinde devam etmekte fayda var. Bu bizim aslında fokusımız, yani bu soft power degenimiz meselelerge de yaqın. Biz zaten bu bu yaşqa kelgencez qorantamızdan körgen, milletimizden körgen sayğı, vefa, sevginen keldik. Bu, mencesine, büyük bir zafer olur bizim içün. Yani qorantalarımızın, enstitümizin, aktivizmimizin öñge ketirip, örnek teşkil etmek. Çünki yahşı örnekler teşkil etkencez insanlar yahşı şeyin körecekler. Onıñ içün bu, mencesine, şınçık, yani Qırımda yaşağan insanlarımızın bir-birimizge yardımcı olmaq, bir-birimizin, yani eşitmek, duymaq meselesi müimdir. Bileyim ki, Qırımda yapılmaycaq meseleler çoq, onıñ içün biz mında varmız, buların mında bizim aqtarmaq ve bizden bu destegi almaq. Ve soñki sual, muarrirlerimiz yani bu sualge daa çoq diqqat çekmege şimdiki daqqada çağırdı. Şahsen siz Golos fırqasından ketesiñiz. Yani siz evel bu aytqan printsipleriñizni bu fırqada nasıl siz qullanacasız? Baqıñ, Golos meselesinde böyle baqayıq. Yani Golosnıñ aytqanı, yani Slavadan bahs eteyik, o, insaniy fokusın ortada qoyğan bir adam. Onıñ içün bu da bizge ayqırı degil. Aynı zamanda politiksel millet terminolojisini ketire, yani qırımtatarlardan, başqa milletlerden, ukrainalılardan oluşqan bir millet fokusını, yani millet maddesini ya da millet terminolojisini aytı. Bu hususta bizge qarşı kelgen bir şey yoq. Yani insanğa fayda, insan aqlarına fayda, insanların diniy hususlarğa sayğı duyma meselesi o Golos partisinde mevcut. Aynı zamanda Golos partisi Qırımnen alâqalı meselelerini de biznen muzakere etkende institutımıznıñ da yani sayğı içerisinde onı alğıladı. Onıñ içün buların bu duyğuların paylaşmaq biznen farqlı düşünmek degildir. Yani beraber tüşüneyik, aynı şekilde tüşüneyik. Onıñ içün qarar alındı. Bizden bir qaç arqadaş anda var. Qırımtatar olmağan arqadaşlar da var. Onıñ içün, mencesine, bizden farqlı tüşünmeyler, beraber bu devletni küçlendirmek içün areket etecemiz. Çoq sağ oluñız. Yazıq ki, vaqtımız soñuna keldi. Men ise sizlernen sağlıqlaşmaq kerekim ve seyircilerimiz de özüñizge muqayt oluñız, Yüz yüzge programmasını seyir etiñiz. Daima bizler ile oluñız. Körüşkence.